हेलो किड्स, आज हम सीखेंगे शेप्स और कलर्स नेम। येलो कलर, ग्रीन कलर, पिंक कलर, रेड कलर, ब्लू कलर, ऑरेंज कलर। शेप्स नेम सर्कल, स्क्वायर, ट्रायंगल, hexagon, semicircle, oval, circle, Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? A B C D E F G H I J K circle, L M N O P square, Q R S T U V W X Y and Z. triangle, Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? hexagon, semicircle, oval, A B C D E F G H I J K L M अब हम N कलर O करते P हैं। Q R S रेड कलर, T U V रेड कलर, W X सर्कल, Y and Z. रेड कलर, Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? A B C D रेड कलर, सर्कल, H I J K L M स्क्वायर, N O P ब्लू कलर, ब्लू कलर, ब्लू कलर, स्क्वायर, स्क्वायर, ब्लू कलर, पिंक कलर, पिंक कलर, ट्रायंगल, पिंक कलर, ट्रायंगल, पिंक कलर, ट्रायंगल, ग्रीन कलर, ग्रीन कलर, हेक्सागन, हेक्सागन, ग्रीन कलर, हेक्सागन, ग्रीन कलर, येलो कलर, येलो कलर, सेमी सर्कल, येलो कलर, सेमी सर्कल, ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर, ओवल, ऑरेंज कलर, ओवल, Cows in the pasture, moo moo Orange color, moo. Cows oval. in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Shapes name, Skip to my loo, my circle, square, darling. triangle, hexagon, semicircle, oval, red color, blue color, pink color, green color, yellow color, orange color. Bye bye kids.